All these Yahoo boys, they get mind o. The boy go babalawo place, go do jazz. Send babalawo fake alert. Babalawo just carry the boy picture now, dey go Shiloh. He goes by the name MC Douglas. Give him a sound round of applause. Thank you. Thank you. This one wan introduce me like say na drink dem wan light, so hope I'm safe. Benin, una dey enjoy o. Eh? Now start o. Una wan cut thief phone. Anytime dem shout area, phone dey lost for Warri o. Ah, Benin, una too sweet. Where this boy? Wait, this na which category be this one? VIP. How you take enter VIP? Ah, if na our area this guy dey, dem go don put your picture for our street. Beware of bad animals. Be careful, man no follow you quarrel, na Warri I from come o. Yeah. I be always say na shout say Benin, Benin, cut, cut, cut. We no dey join cut before we dey fight. For Warri, dem dey fight for anything. Dem no mean say you must join cut. Fit just hear say as somebody match person shadow, dem fight. Say na, I don stop to dey talk to poor people. Let me talk to the rich. Baba, for this life, recently I did the research. I discover say the most useless exercise for this earth is to run out of cash. Baba, make money o. Hey. Even for family meeting, if you no get money, your point of view is pointless. So just try get money. Poor men go just dey quote verse. It is more easier for the eyes of a camel to pass through the holes of a needle than for a rich man to enter into the kingdom of heaven. Baba, quiet your mouth. Fool. Heaven is for the rich. How poor people want to make heaven? Money wey easy to make, you no make am. Na heaven wey e hard, na you wan make. Go and check your Bible. The Bible says, "In my Father's house there are many mansions." If heaven no be for rich, how poor people want to enter mansion stay when one room don master them? Don't suffocate them. Baba, oh my God. Ah, Benin too sweet. I surprise, I call say, una park motor, wetin una dey use dey drive for Benin? Na fuel abi water? Nobody dey drive motor for Warri again o. Even bank now, bank, dem no get anything for bank now. Bank now, once dem just look say, dem just dey study the queue. Once dem see withdrawal queue long, deposit short, manager just call, "Hey, off the AC, off the AC." Country hard. Today na my wife birthday. I no plan to come this show. Money no dey. I got to run comot for house. Country hard. Next month, school fees. Ah! Benin na sweet. I just dey, my wife just dey convince me anyhow. Pikin wey never reach 1 year, 6 months, my wife say make dem put am for school. Problem, I put pikin for school. This year now, dey ask her, say, ah, let me say, my daughter now, from here now, she dey go KG 1 o. My wife say, "Which kind KG 1? Never even think of pre-KG. I dey think of KG 1." I say, "Sure. Which class she dey?" She say, "My daughter dey for play group." I say, "Eh?" So I dey pay school fees for play? Wetin come shock me na when my wife come call say dem increase the school fees. I say, "For what?" Dem add new play for the school? I say, "Any play wey dem add, make dem remove am. If my daughter come back from school, me and her, we go play the play." My wife say, "No, because I be comedian, I too dey use everything dey joke." I say, "This thing na serious matter, e go reach family house o." He say, "No, no." I say, "No." I go report give my elder brother. When I reach my elder brother place, my elder brother dey cry. I say, "Brother, wetin happen?" He say, "Can you imagine? Pikin wey dey pay 250,000 for play group class, dem say the pikin fail. Say make the pikin repeat. I say, sure. Wetin make dem say make the pikin repeat? He say dem say the pikin no play like other children last term. I say, brother, you go join me. Because like this now, my daughter KG, pre-KG, is a school dropout. No, pre-KG, school dropout. See, the owner of Facebook, CEO, school dropout. So if my daughter drop out very early, she'll become greater than those people. Oh, man, the country hard o. Benin una dey enjoy o. Warri don cast o. Yesterday for Warri, na one boy. All these Yahoo boys, they get mind o. The boy go babalawo place, go do jazz. Send babalawo fake alert. Babalawo just carry the boy picture now, dey go Shiloh. Country don turn. Where I tell you say this country don hard. Na why I see ashawo draw Bible verse tattoo for her breast. 2 Corinthians chapter 5 verse 7. We walk by faith, not by sight. I say, my sister, which kind work be this one? The country too tough. Benin sweet now. You know say for Benin, anybody wey just get money for Benin, leader, leader. Share. If you no get money, comrade. Oh, country hard. Yesterday for Warri, somebody just comot for him house, go neighbor place, go thief charger. Before he come back, dem don thief his phone. Na him come dey say, "Ah, who thief my phone? Make he bring am o. Wetin I thief no reach phone o." Oh! Warri sweet o. Ah, men, una dey try o. Men. All the men, una clap for una sef, una too much. Oh! With all this thing wey dey happen for this country, man go just dey dey, you just see say one man die. I dey do research, I discover say the rate wey married men take dey die leave their wife na like 95%. One man go just dey, just die, wetin kill am? Cardiac arrest, BP. I come dey do research, wetin dey cause am? When I see wetin dey cause am, I shock. Very small thing. That simple name, "I am the head of the house." I say, eh? Na this thing dey kill man. School fees go come, dem say, "Head of the house, take care of school fees." House rent, head of the house, house rent. Light bill, head of the house, take care. Foodstuff, head of the house. Na I call my wife, I say, "Baby, for this house, we don't have head. You are the head, I am the head." Now me and my wife, we dey run our house like democracy. Every 2 years. Like this year now, na my wife be the head. Na she dey pay house rent, dey buy foodstuff, dey pay school fees. While me, I dey go market, dey bath the children, dey carry them, dey go school. So that as I dey work, dey old, my wife dey work, dey old, follow me. As I dey old, she dey old, follow me. Once I die, e no go too tey, my wife go die come with me. No be after I don work, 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 say I'm the head. DJ, na this Benin dey stay. Eh? Wa gbe o. Okay. Awa boa. You be cultist. Na cultist. I be cultist too. I dey cut wood for East. The country is tough. One, which guy dey call, this guy come just now, dey call MOP, dey talk of burial, say guys dey take chick from burial. No try and come Warri. If you just go collect girl number for burial, na you kill yourself. Then just save your number, burial boy. And look, ladies, let me advise you. If you dey club, no be every boy wey dey buy drink Dey pop champagne, no mean get money. Na the way the boy dey behave when dem dey bring the drink dey come, na dey let you dey know say this guy hold or e dey hold people. If you see big boys wey get money, wait, I will do this and leave. DJ, you get that sound? Don't give me the remain. Big boys wey get money, once dem enter club, if dem dey go club, dem no dey plenty. Dem no, hold am first. Dem no dey pass four. Four big boys. Four. If dem be five, know say one na Yahoo messenger. But they are four. As dem dey go club, dem no dey plenty. The kind level dem answer, you just see somebody dey answer Big Ben. Big boy. As dem reach club, na hype man dey make you dey feel say this guy get money. DJ, let's have Tori Man. Hype man just start, dey God, dey God, dey God. Ladies and gentlemen, we got Big Ben in the building. Dey God. Where were you when Big Ben was making money? When Big Ben was making money, you were busy buying bleaching cream. My brother, you are a fool. On the judgment day, you will not see God. Ladies and gentlemen, one bottle of Asu going to reach Ben for 850,000. Hey God, where were you? Where were you? As dem dey bring it, dey come. DJ, hold am. Big Ben dey press phone. Till the club go close, you no go know be Big Ben. Big boy. The one wey dey pay me. Somebody go just pick $500. If you hear the name wey dey answer, head half a billion. Wait, wait. And when dem wan go club, only dem just pick $500, go buy dog for another man compound, Rottweiler. Which day your Sunday here, landlord wan enter compound, Yahoo boy Rottweiler, no allow landlord enter your compound. Landlord just beg, give the guy quick notice. Na hungry dey beat the guy, dey first say na use the Rottweiler do all your stew. Once dem dey go club, as dem go club, dem first reach club, dem first buy water full table, like say their pumping machine spoil for compound. Copper red cup full table, like say dem wan take Holy Communion. If you hear name wey dem dey answer, head half a billion. As dem reach club, dem first buy Andre 5,000. As dem enter the club, DJ, let's go, DJ. Hype man just start, dey God, dey God, dey God. Ladies and gentlemen, where were you when head half a billion was making money? DJ, hold on first. I no understand this hype man. When head half a billion dey go make money, call us, we no come follow am go. DJ, let's go. Hey God, hey God, hey God, hey God. Ladies and gentlemen, head half a billion in the building. One bottle of Andre. Going to eat it that dey press phone before. As dem dey bring the drink come, ladies and gentlemen, one bottle of Andre. Going to head half a billion. You just stand up. Benin City, good night. Thank you. Hey guys, I hope you enjoyed that very, very wonderful and funny video. I must say thank you for always watching my video, but I want to beg you, please subscribe to my YouTube channel right now. Do it right now. Subscribe now at MC The Sense Comedy. Hit the subscription button now and also hit the notification button so you get a message whenever I drop a new video. Thank you guys, you are amazing. Don't forget, subscribe, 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 subscribe to my YouTube channel right now. Do that right now. MC The Sense Comedy. I love you.